Ah, paife ngaa tuli natate Laban Mwashekele omufita woBaptist koVenduka koMonte Cristo. Ya ohatu ke mu pula ashike shi na sha no nuukriste moNamibia. So tate Laban, ya ma epulo limwe lokwali litivali lakunena. Nene epulo limwe andi nda hala okulipula ah, unene ngaa novapamada nomishangwa. Shaashi ondina Eh, tune challenge Yeah. michina ndingano kuri osapota yaafita Yeah. tuitava kutya aye ojabza omeulu Yeah. unene osho naana aanhu ha- ha- Ha, ha lombwela afita shaashi ayi itatu dulu kuyandja iimaliwa kongeleka Yeah. ndjambi omeulu nosho tuu nosho. Afita ta mono oixuna Mm. shima shili ngaho mbela Aanhu ava tava popi ngaho tete kave uditeko eshi ombibeli tai hongo. Ombibeli tai hongo tai ti ngeno ku na ngoo ovelishe na edulu okukupa ovelishe Ovakorinto vativali nda dini okutumbula ekapiteli olo letihetatu. Mekapiteli olo letihetatu otamu popiwa ashike ongobe tai xumu oshipala inangumanga komulungu. Mala shimba kape mbela ofatula ombibeli nai ku lombwele ngaa ongeleka ina afita veli ina ehongo lili ngaho kapena efiku tai ka mona omufita muwa. Nande okuye po muwa ondjala tai mu taula po shito. Aafita nee ngaashi tuli ngaha hatu dengelwa eengodi ileni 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 konima kwinya okuna ovanhu ava veuditeko. Ame ngaashi ame moMonte Cristo ihandi honga itimulongo. Ndongeleka oisapota ngike nawa. Ndee ashishe handi pula. Omolwashike kutya evangeli ola yela okudja ko chapter 1 to the last chapter. Onga oshidjemo ove wete kutya okuyandja oimaliwa ongeleka noho kaina ashike nomufita otai yandjwa omatomeno makulu eli atano. Shotete okuyambidida nomufita omulevi. Shitivali okuyambidida efiya. Shititatu efiyekadi. Shitine ovanailongo. Oshititano etungo longeleka. Ngeenge na ondjabi yomeulu nomeya okandjuwo meulu taa ka futwa mbela. Yes. Shaashi dimbuluka ye municipality ye ke na meulu ka yokwala omeya aye. Yeah, Ongoshidjemo talandisa. omeya otee ka tange ka tetwako. Mongeleka mo tandi mo mokiuka mokandjuwo taka nyika otamu shi dulu ngosho. Ilo ngeenge nomuli mongeleka ya hauka ike ya hauka nyonya amuholi ivi ota iimaliwa okuyandja okwetele po oinima ihapu omufita ombinga ike ekwatele polo. Ongoshidjemo ovanhu ovo naakaleke veshina kutya ngeenge opena ovanhu ina hala okuyandja okwa ngoo ngeenge otashiya kepangelo vena okukala vena epangelo li lashala po konima nge itava futu otax. Voo ngeenge itava tungu omaumbo vena okukala vanangala ndee talilwa noho meenduda deeshakalwa dina eehoni dambodoka kokwi. Voo ngeenge noho ndee itava futu ovafita otava kaleke vena ovafita vomalai. Ovafita ovo vena eendunge shaa tuvahakana po ndee hatuveta keengeleka detu ndee shaa tuvafutu. Sho tashi kala shaela shaashi ame ngaashi ame onda tala iki ovafita ame ndi wete vena eendunge tahepekwa ndi vakufeko ndeivetako ndee hatu vape eembelewa ndee talongo olo edidiliko lokutya ongeleka davo inakatya opo diteyapo ngeenge itava tameke okukwata nawa ovafita vavo. Ashike ngee omufita okukwetu wene kapena efiku tadipo opo shaashi omufita ina hala nee shili oimaliwa ta kongo mala omufita okuna edimo ohali ihali edu keshe eyoka omayoka ohaali omadu. Ino hala okufuta omufita kefa neyoka lininga omufita woye. Yeah. Ya, tate Laban, tashi ti mboli ngeenge otwa hala tuudeko nawa eyandjo Yes. tuna okuudako tete evangeli. Yes. Yeah, so Na naashi hali endi naashi hali endi. napa hali naashi hali kala omutumba shaashi evangeli kali shi okupwiikina pena efimbo limwe apumbwa okukala omutumba tamu ombibeli papumbwa omaterial papumbwa eudeko papumbwa olusheno papumbwa omambo po pena efimbo tamu udu kevangeli ndee tamu kala omambo awedwako eheshi ombibeli aawedako omahongo makwao nyiti otuli komapepe eendjai nohatu ende momana ovaladi meitavelo. Momana amo ohatu ende mo nee ngeenge ovaladi velipo. Ovaladi nee vamwe vetu tetekela omolwa omaunongo avo okuli momambo. Momambo omambo ohatu a mono nee ngahelipi ngee kapena oimaliwa. Oimaliwa ohatu mono ngahelipi ngeenge ita yandje. Osho nee shili ngaho. Yalo. Tangi tate Labani. Tangi Yomoshikando tashi landula. Ewa. Yalo. Tangi.